Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Gebelikte kanser. Bu durum nadir görülüyor ama her 1000 gebelikten yaklaşık birinde ne yazık ki karşımıza çıkıyor. Peki anne ve bebek bu süreçte nasıl korunabilir? Tedavi nasıl planlanıyor? Tanı nasıl konuluyor? Lara Health Yönetim Kurulu Başkanı, Kadın Hastalıkları Doğum ve Perinatoloji uzmanı Profesör Doktor Arda Lembet'e soracağız. Evet Arda Hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok teşekkürler bu fırsat için. Şimdi kanseri zaten son yıllarda ne yazık ki çok yaygınlaştı diye konuşuyoruz hocam, ama gebelikte de son zamanlarda çok fazla duyuyoruz. Şimdi binde bir, hani rakamsal olarak az gibi görünse de aslında değil mi? Ne söylersiniz? Çok Neden yüksek. bu kadar arttı? Tabii şimdi şöyle, yani dünyada gebeliğe gelmeden her yıl 20 milyon kişi kanser tanısı alıyor. Maalesef bizi dinleyenler, izleyenler arasından 5 kişiden bir tanesinde bu hastalık bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi gebelik yaşının artık biraz daha ileri gitmesi, yani evlenmelerin sosyal nedenlerle yaşın ileri olması ve bizim günde karşılaştığımız pek çok şey, ne gibi? Hava, su, yiyecekler, pestisitler, işte suyu içtiğimiz plastik materyaller, kimyasalların da artması günümüzde kanser oranlarını çok arttırdı. Aslında bazal hayat şartı değişiklikleriyle %50 kanseri engellesek de söylediğiniz gibi 1000 gebelikten bir tanesinde biz kanseri görüyoruz. Özellikle meme kanserleri en başta olmak üzere, çünkü meme kanserinin yaşı da çok düştü. 40 yaşın altında olma ihtimali %7-8'lerde. O yüzden gebelik ve kanser deyince hem aslında hastalarımız gebelikten önce kanser tanısı alanlar, hem gebelikte kanser tanısı alanlar gibi bir grubu kapsıyor. Ama Bu arada hocam, arkadaşlarımız, sözünüzü böldüm ama bir şey de hazırlamışlar. Gebelikte kanseri anlatan grafik de hazırlamışlar. En sık meme dedik, tiroid ve serviks, yani rahim ağzı kanseri çok sık gözüküyor. Lenfomları, melanomaları görüyoruz. Yani burada aslında vermek istediğimiz mesaj şu: gebelikten önce kanser geçiren hastalarda, meme kanserlerinde bizim rekürrens dediğimiz, işte ilk 2 yılda tekrar hastalığın ortaya çıkma ihtimali azalıyorsa ve tamamen kontrol altına alınmışsa, ilaçları kullanmışsa, bu hastaların ileride sağlıklı gebe kalma şansları var. Veya gebelik sırasında meme kanserinden örnek verdik, meme kanseri tanısı alırlarsa gebeliğin tek başına mevcut hastalığı daha kötüye getirmediğini biliyoruz. Yani gebe olmasa da hastalık nasıl seyrediyorsa öyle seyrediyor. Fakat meme kanseri örneğinden hareket edecek olursak, genellikle 40 yaşın altında olan meme kanserleri daha hızlı ve agresif oldukları için onların biraz daha hızlı ve hareket kabiliyeti yüksek, agresif olmaları. O yüzden onlara iyi yaklaşmak lazım. Çünkü yeni tekniklerle ve çalışmalarla şunu biliyoruz: biz artık 12. haftadan sonra, yani ilk trimester dediğimiz ilk 3 ayda olduktan sonra bile kemoterapi ajanlarını verebiliyoruz. 34 haftaya kadar. Şimdi burada hocam, yani hem sizden bu anlamda tavsiye de isteyeceğim. Şimdi planlama dışı gebelikler değil tabii. Keşke herkes düzenli kontrollerini yaptırıyor olsa, ama gebeliği planlayan hanımlarımıza ne tavsiye edersiniz? Yani tamamen bir kontrolden geçmeleri mi en uygunu olur? Ne söylersiniz? Tabii ki muhakkak biz önce hastaya gebe kalmadan evvel rutin kontrollerini, işte belli yaş ve risk faktörleri varsa, ailesindeki risk faktörlerine göre meme kanseri varsa mamografi, ultrasonografi, tiroid ultrasonları, kan tetkikleri, tiroid fonksiyon testleri, ailede genetik kanserler varsa işte BRCA1-2 dediğimiz diğer genetik mutasyonların taranmasını ve rutin bir kontrol istiyoruz. Aslında kadın doğumcuların burada çok önemli bir misyonu var. Genelde hastalar çok fazla doktora gitmeyi sevmezler, ama bir gebelik olduğu zaman, bir bebek dünyaya geleceği zaman en azından bizim onları gebelik öncesinde ve gebelik sırasında daha net ve yakın takibimiz mümkün olduğu için onu aslında biz hastaların sağlığına dokunabileceğimiz bir fırsat penceresi olarak yakalamak lazım. Hatta kanser olduğunu bildiğimiz hastaları bu multidisipliner bir konsey içerisinde çalışıyoruz. Bunun içerisinde medikal onkologlar,
cerrahi onkologlar, yeni doğan uzmanları hepsinin görüşünü alarak ilerlemek lazım. Çünkü annenin en büyük kuşkusu ne oluyor? Bebeğime bir şey mi olacak? Evet, Kanser evet. bebeğe mi geçer? Yoksa Şimdi, benim hastalığımdan mı hocam kurtulur? oraları tabii ki süremiz yettiğinde açacağız ama tanı kısmını. Tabii. Şimdi hani gebe kaldığını öğrenen kişiler ilaç kullanımına ve farklı vücudunun farklı noktalarındaki kontrollere, bebek kontrollerine gidiyorlar. Evet, ama kendi sağlıklarıyla ilgili kabul edelim ki o kadar özenli davranmıyorlar ve biraz da çekimser kalıyorlar. Tanı kısmı nasıl ilerliyor? Evet, her anne bebeği her türlü şeye korumak amacıyla çok konservatif. Evet. Bazen hani çok gerekli bir ilaç bile olsa tamam deseniz bile o bir bebeğe zarar verecek diye onu almak istemiyorlar. Doğru. O yüzden gerçekten tanı kısmı önemli. Maalesef en büyük problemimiz biz tanıda gecikiyoruz. Neden gecikiyoruz? Gebelikte olan bir takım şikayetleri, memedeki şişlik, kızarıklık veya rektal, makattan olan kanamalar, halsizlik, yorgunluk, bunları gebelik üstündeki olan normal problemlere yorup tamamıyla geç kalıyoruz. Ama sorunuzun asıl karşılığı şu: hangi inceleme yöntemlerini yapmak daha sağlıklı? Mesela ultrasonografi tamamıyla ses dalgalarıyla çalıştığı için memede son derece önemli. Meme ultrasonografisi, tiroid ultrasonografisi yapılabilir. Hatta ultrasonografi eşliğinde biyopsi, ince iğne biyopsi yapmanın da hiçbir zararı yok. MR dediğimiz manyetik alan çalışmaları çok önemli. Vücuttaki genel yayılımı bakıyor. Hatta özel MR fonksiyon değerleriyle bir artık kemik metastazlarını bile değerlendiriyoruz. Ancak bazı öyle durumlar var ki medikal onkologların, radyoterapi veren arkadaşlarımızın, kanser uzmanlarının evreleme açısından, çünkü en önemli gidişat kanserin evresi, tipi ve yaygınlığı çok önemli. Bunları saptamada bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Acaba tomografi çekelim mi? Çünkü eğer evrelemeyi değiştirecekse tüm gidişat değişiyor. O yüzden belli hastalarda doktor kontrolünde konseyden geçerse belli alanlarda biz tomografi bile çekebiliyoruz. Hatta çok özel durumlarda, her hasta için değil, hani PET denen bir şey var, PET scintigraphy, onu bile eğer hastanın sağlığına müdahale etmede çok önemli bir merhale kaydettirecekse yapabiliyoruz. O yüzden inceleme sırasında elimizde hala belli ajanlar var. O yüzden hastanın gebe olması, bebeğe sahip olması ve fetüse sahip olması bir takım şeylerin kullanılamayacağı anlamına gelmiyor. Hatta uzak kanserlerde, çok özel vakalarda radyoterapiyi genelde arkadaşlarımız doğum sonrası vermeyi severken, kısıtlı vakalarda baş göğüste bazı bası yapan yerlerde onlar da bir kullanılıyor. Hatta bebek özel kurşunlama yöntemleriyle bundan korunabiliyor ve radyasyon dozu da azaltılabiliyor. Kemoterapi de yine aynı şekilde. Kemoterapi de şöyle, ilk 12 hafta organların geliştiği bir hafta olduğu için o dönemde çok vermek istemiyoruz. O yüzden 12 hafta sonrasında, yani ilk trimester geçtikten sonra vererek bebek organlarının etkilenmesi problem olmadan 34 haftaya kadar veriyoruz, ama son dönemlerde kesmek lazım. Çünkü anne ve bebekte miyelosüpresyon dediğimiz kan hücrelerini, beyaz küreleri baskıladığı için bağışıklık sistemini çok baskılıyor. O yüzden son dönemde kesip ondan sonra doğumun olması, işte emzirmenin uzmanlar eşliğinde konuşulması, hatta bazen kemoterapi ajanlarını kestikten 3-4 hafta sonra bebek emzirilebiliyor bile. Yani teknik ve vakalar, tecrübe, yayınlar devamlı artıyor. Hastaları karamsarlığa asla götürmemek lazım. Sağlıklı bebek doğurma şansları çok yüksek. Ama iyi bir şekilde incelenmeleri, multidisipliner konseylerde ele alınmaları, o korkuyu, telaşı daha ziyade bilimsel kaynaklı şeylerle, zaten aslında şöyle bir şey de var. Mesela kemoterapi sordunuz. Kemoterapi aslında bulantı, kusma zor bir dönem. Fakat enteresan bir şekilde gebelerin kemoterapiyi kaldırma ve tolere etme durumları normal hastalara göre daha yüksek, biliyor musunuz? Çok ilginç. Sebebi nedir hocam? Yani vücuttaki fizyolojik değişiklikler, sıvı hacminin artması, doğal bazı değişiklikler, bebeği plasenta denen çok önemli bir organ var. Bebeği konuyor. Yani kanser hücreleri vücutta dolaşırken bebek tarafından çok nadir geçiyor. 1000'de 1. Ancak bazı akciğer, meme kanseri veya melanomlarda plasenta dediğimiz bebeğin eşi tutulabiliyor ki bizim önemli bir mesajımız, kanserli gebelerin hepsine doğumdan sonra muhakkak plasentaların incelenmesi gerekiyor ki hastalık yaygınlığı ve stageleme, evreleme açısından ve bebekte bir problem olacak mı açısından bu çok önemli.
Şimdi bebeğe, yani Allah korusun diyoruz her seferinde. Bebeğe geçmesi durumunda peki o tedavi süreci tabii daha bambaşka bir maalesef. hale alıyordur hocam. O zaman ne olacak? Şöyle, bebeğe geçme durumunu plasentadan bakıyoruz. Eğer plasentadaki hücreler arasında kanser hücreleri var, yaygın ve içeri doğru gidiyorsa biz, ki bu oran %1 ile 1000'de 1 arasında, bunu başta söyleyelim. Yani %1 1000'de 1 arasında. Bu varsa bebek doğduktan sonra akciğerleri, tiroidi, kemikleri vesaire inceleniyor. Şayet bebekte bir tutulum varsa maalesef bebekleri yakından izlemek gerekebiliyor. Çünkü durum ciddi olabiliyor. Ama bazen bebekler birkaç ay sonra immün sistemleri daha toparladıktan sonra kanser hücrelerini vücuttan atabiliyor bile. Yani çok enteresan gelişmeler var. O yüzden hiç hastalar korkmasınlar. Mühim olan iyi merkezlerde, iyi data ve iyi bilim eşliğinde sonuçlar gerçekten eskisi gibi değil. Çok güzel sonuçlar elde etmek mümkün. Hocam insanın evet gerçekten söylediklerinizle hani bu kadar karamsar tabloda insan kendi kendine düşününce gerçekten çok karamsar gibi geliyor ama artık çağımızda söylediklerinizle böyle biraz yüreğimize su serpildi Evet. açıkçası. Hemen şunu da sormak istiyorum. Cerrahi müdahale hocam en Evet. çok şimdi tanı kısmı çok önemli dediniz. Son derece de haklısınız. Tanı kısmı gecikildiği ya da cerrahi müdahale yapılması elzem olan durumlarda peki nasıl bir yol izleniyor? Tabii şöyle, biz genel aslında cerrahi derken yine genelde genel anestezi altında ameliyat edildiği için ilk 12 haftada genel anestezi vermeyi çok sevmezdik. Ama yine neden dolayı? Çünkü genel anestezi altına tansiyon düşüyor, bir takım ajanlar bebeğe geçiyor, anomali yapıyor. Genellikle eğer konsey tarafından karar verilmişse, yine onkologlar, medikal ve cerrahi, 12 haftadan sonra ameliyat daha güvenli olarak görüyoruz. Hangi ameliyatı? Örnek meme ameliyatı. Cinsine girmeyelim, o branşın kendi doktor arkadaşları detaylara hakimler. Meme işte kısmen mi alınacak, radikal mastektomi yapılacak, sadece kitle mi alınacak, tiroidin bir kısmı mı alacak, tamam mı alacak? Yani bunlar 12 haftadan sonra yapılması güvenli. Ama ancak kanser tipinden ve evresinden ve agresivite durumundan dolayı eğer acil ameliyat yapılması gerekiyorsa, bugün veriler şunu gösteriyor: erken dönemde bile genel anestezi verdiğinizde bebekte ciddi bir anormallikle karşılaşmıyorsunuz. O yüzden belirli şartlarda pek çok hastamız, benim de takip ettiğim hasta, kolon yani kalın bağırsak, meme ve tiroid ameliyatı olan çok hastamız var. O yüzden belli şartlarda gebelikte ameliyat yapılabiliyor. Bazen tüpüne göre neoadjuvan tedavi dediğimiz, önce kemoterapi verilip daha sonra doğum sonrası ameliyat gerçekleştirebiliyor. Ameliyatı ve hastalığı kontrol etmek için. Yani kemoterapi ve ameliyatlar arasında bazen 2-3 aylık gecikmeler ve bekleme süreleri hastalara çok uzun gelse bile yapılan çalışmalarda, kontrollü şartlarda bunların aslında uzun dönem survival dediğimiz yaşam süresi üzerinden çok ciddi bir etkileri olmadığı ortaya çıkıyor. Yine özetle sorunuzun karşılığında belli şartlar olursa ameliyatları güvenli olarak gerçekleştirmek, ameliyat sırasında bebeği monitörize etmek, tansiyonu düşmesin, kalp hareketleri düşerse müdahale edecek. Yine maternal fetal tıp, riskli gebelik uzmanları, yeni doğan uzmanların aynı odada, salonda olmasını istiyoruz ki ameliyat sırasında bebekte ani bir kalp yetmezliği veya düşüş olursa, fetal distres dediğimiz, bebeği doğurtalım diye. Bunlar da çok nadir olabiliyor ama hastaların pek çoğunda güvenli ameliyatları, eğer endikasyon varsa gebelikte de yapmak mümkün. Şimdi bir de şunu sormak istiyorum Arda Hocam. Gebe kadınlarda veya işte gebeliği düşünen, anneliği düşünen kadınlarda eğer bir kanser öyküsü kendisinde veya ailesinde, annesinde, babasında varsa genetik geçiş paniği yaşanıyor. Evet. Yani gebelikten önce, kısa bir süre önce kanser tedavisi gören veya gebeliği sırasında kanser tedavisi gören bir annenin çocuğunda illa herhangi bir kanser türüne ilerleyen yaşlarında rastlanır diye bir şeyi kesin söylemek mümkün mü? Mümkün değil. Evet, Nedir? evet. Yani annede meme kanseri olması ve bu meme kanserinin plasentadan geçmesi bebekte meme kanseri olacağı anlamına gelmiyor. Ama güzel bir noktaya değindiniz. Hani gebelikten evvel ailelerde risk faktörü olabilecek ve genetik tarama yaptırdığınız zaman, mesela BRCA1, BRCA2, bunun esprisine bu hastaları saptadığımız zaman normalde mamografi 40 yaşından sonra kadınlarda
normalde biz önerirken bazen MR'ı 25 yaşından sonra alıyoruz. O yüzden oradaki genetik mutasyonları ailelerden geçişlerde ve çocuklarda bakıyoruz ki ileriki hayatlarında erkenden onları taramaya başlayalım diye. Ama bir kanser varsa bunun direkt bebekte olması, bebek de bu kanserle doğacak demek, bu genelleme yapmak çok doğru değil çoğunlukla. Evet Arda Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim bu fırsat için. 1-7 Nisan Kanser Haftası nedeniyle biraz gebelikte kanser için konuşma fırsatı verdiğimiz için sizlere çok teşekkürler. Biz teşekkür ederiz çünkü çok önemli, hayati bir önem taşıyor. Bu anlamda da hem bu hastalıktan muzdarip hem de gebe olan izleyicilerimizin de içine su serpmiş olalım ve şifa dileyelim. Şimdiden ağzınıza sağlık tekrar. Teşekkürler, sağlıklı günler. Evet, kanseri, özellikle de gebelikte kanseri tanısını, tedavisini konuştuk.